Manco mal che ghe xe sta panchina che almanco podemo star sentai na s-cianta. Sì, però, finìo, me i-sa gnanca el tempo de torse un cafetin che subito ne toca andar a scola ae 8:40. Te ghè rason po, ma no go capìo par cosa xe che ghemo dovù tornare a scola dopo 60 ani. Ciò, i gaveva bisogno de iscriti, se no i serava a scola. E po, scusa, al dì de uncuò, dove vuto andare sensa un toco de carta? Sì, xe vero. Ma mi no go capìo par cosa xe che me toca fare anca al tempo pieno. A so più scola che casa. Te fa solo che ben, almanco te inpari calcosa. E po, vara mi, par far marenda, me go crompà el Tupperware. E ti, Calda, cosa te gheto portà? No, mi invese go a vita snela pa no ingrasare. Ah, ciò. Mi invese me go portà na s-cianta de pasta e fasioi. Te sentisi che bona, nasa co a go fata ieri sera. E dopo pa dessert me so portà un pochi de vovi duri. Va ben, dai, basta ciacoeare. Visto che doboto sona a campanea, mi diria de ndare, cosa disi? Dai, ndemo, dai. Dai che Bruneto ne fa traversare. Ma come faeo a capire che ndemo a scola che no ghemo gnanca el traverson? Ma no se dopara altro el traverson, a te si ndrio come e suche. E po, scusa, el capirà che ghemo da ndare a scola. Ghemo su a sacheta, mi go quea de Peppa Pig. Ma che Peppa Pig? Sta qua xe da Hello Kitty come a mia. Ah, ciò. Mi invese ghe n'ò una un poco più tradisionale, però xe bea isteso. Ma che tradisionale, co chela te pol ndar solo che xe tuta na capea. Parché i la fa anca sto ano? Certo, il 27 di luglio presso la festa del pomodoro.